Henter Boneiru ta di fiesta awe nan ta vota. Pueblo a papia un palabra kora nan ta vota. Pa un miño Boneiru pa ke bo ta vota? Bo merese miño ruman ban ban vota. Basha bo bala ban ban vota. Demokrat pa riba demokrat pa bou demokrat mei mei ora ta tur kaminda. Bandera nan ta waya tur hende man alaria. Fariseonan mentirosonan traicioneronan komediantenan ku Clark na timon nos ta vota. Radio escuchanan, radio oyentenan, tur ku ta sigui nos tambe riba YouTube, Facebook di Bos di Boneiru, un felis atardi. Bon bini un bia mas ku nos den Democrata Informá. Nos ta kontentu ku bo por ta huntu ku nos awe. Awe nos tin un programa atrobe yen di informashon. Mi ta kere ke mei ora ku nos tin ki ta hopi kòrtiku pa tur e kosnan ku nos tin ku kompartí. Pero nos ta hasi un intento. Manera boso sa nos tin un ley di dos ordenansa, huurprijzen verordening y tambe huurcommissie huurprijzenverordening y tambe verhuursubsidie tratando den Conseho Insular. Manera boso por a tuma nota dje den e ultimo siman aki tin un set di chanchuria a sosode den Conseho Insular caminda cu ta duna manera impresion cu ke imponé y tambe den un forma fuera di ley y regla trata cierto cosnan entre otro e dos ordenansanan aki y mi lo splica un tiki mas di esaki. Loke mi ta kere cu comunidad lo por comprende nos tin un par di siman caba duna informacion mi ta kere cu nos mes ta ta tog contento cu nos por duna informacion aki nos ta ripara cu hopi hende den e comunidad aki no ta sa mes ke leynan aki ta wordo trata. E parti di gobierno no duna yun informacion over di ordenansa aki y impacto y tampoco cu tabata tin riba riba agenda. Nos coleganan den Conseho Insular lastimamente tampoco no haya e necesidad pa duna informacion aki. E e peticion cu nos a haci pa tin reunionnan structural riba e tema aki pa pueblo por ta informa tampoco no a wordo Ricibi ni atende pa e presidentenan di comision señora Domacassé, señor Silveri y tampoco presidente Reina. Y y p'e motibo ey nos haña nos y sinti nos obliga pa nos mes si sigui duna informacion kico tur tin den e leynan con ta trata esaki. Mi ta kere nos a trata esaki hopi, nos a informa hopi di dje siman pasa djamars cu ta dia bintinuebe di october tabatin un reunion di di Conseho Insular pa trata e leynan aki. E reunion aki nos a trata e parti di verhuursubsidie y despues di esey nos a schorsa e reunion pasobra tin ainda e topico di huurcommissie y huurprijzenverordening cu mester a keda wordo trata, pero esaki a wordo geschorst pa djamars ultimo, dia sinku. Pa lastima ku ta manera pueblo sa, nos a traha amienda, pasobra nos ke amander e leinan aki, nos ta kere ku e leinan no ta bon manera nan ta mester adaptá nan. Pero pa nos sorpresa, ora nos a yega djamars, nos a kana yega den reunion di Pasangran, di e Konseho Insular na Pasangran, yega drenta sala, mira ku tin kuater persona so di e nuebenan ta presente, pero e reunion ta habrí. Reunion ta wòrdu tratá tanten ku no tin quorum den sala. Nos a keda asombrá ku esaki pasobra simplemente a habri un reunion ilegalmente sin tin base, sin tin regla i lei pa esaki pa den un forma di minoria e kolegio ehekutivo aki konhunto ku miembronan di koalishon purba purá purá stipulá un lei ku nan sa ku e pueblo aki for nan tin hopi obheshon den e forma ke ta i den e forma ei tambe asta kita i eliminá nos nos derecho di por amendá e lei aki. Pero pa nan sorpresa nos tabata presente i nos a bin pa atendé ki reunion. Nos a bai dilanti pidi pa e presensielijst pa nos por firma pasobra komportá ku a habri reunion sin ku tin quorum. Nos ta haña kontesta di presidente di Konseho Insular ku no tin presensielijst. Ke men ta straño, bo ta habri reunion sin tin mayoria den dje. Bo no a hantera un presensielijst ke bo no duna ni opshon pa por firma. Nos no por a firma pa partisipá den e reunion. Konsekuente un reunion simplemente ku ta ilegal, un reunion ku no a eksistí, un reunion ku no a habri nunka pasobra simplemente e reunion no por a habri. Asta si miembronan di nos parti, nos frakshon tabata kier a firma, no ta por pasobra no tin un presensielijst, no tin un lista di presensia bou di kua bo por stipulá ku tin quorum si òf no. Nos a bandoná sala, so nos a bisa bon kla tambe ku nos no ta partisipá den kosnan ilegal i nos no ta partisipá den reunionnan ku ta wòrdu tené fuera di regla i lei. I nos a bandoná e sala. Di Konseho Insular, den salida mi a hasi un petishon tres bia konforme nos reglamento di òrdu loke bo ta yama un roll call. Roll call ta nifiká ku bo ta lesa e lista di presensia pa wak ken t'ei presente basá riba e lista di presensia. Pero mirando ku no tin lista di presensia, nan no a hasi roll call, ku kual ta un obligashon legal, bo mester sali mesora hasi un roll call ora esaki wòrdu pidí pa un miembro. Un bèrgwensa kompleto. Nos parlamento a para bira un dekadensia kompleto. Ta wòrdu dirigí den un forma ku hendenan no sa at all kon pa dirigí i mi bisa ki ta remarkabel wak den pasado semper bo ta tende ku ta bisa ku ta e e e griffier ta faya ta e griffier ta esun ku ta duna konseho robes pero kon por ta ku bo ta kambia griffier tin griffier nobo anto ainda e reunionnan ta wòrdu dirigí den un manera kontra di rei i lei i regla i nos mes a bai verifiká tambe na yu momento so griffier no a duna konseho pa habri reunion. Esaki a wòrdu simplemente tumá dor di e presidente mes, desishon di habri reunion sin ku esaki tin kórum, sin ku verifiká ku tin kórum, sin ku verifiká ku e reunion ta legal pa por habri. Un tristesa. Konsekuensia despues ku presidente a yama a habri reunion ilegal aki, na lugá di e akseptá ku el a faya un bia mas ku nos lei, regla i prosedura, yama e di frakshonnan pa wak kon nos ta solushoná e huntu, presidente ta bira den un tiru masha diktatorial mes. Dja rason anochi bo ta mira un karta ta drenta di petishon di kolega Domacassé, di kolega Silberi pidiendo un reunion ekstraordinario. E karta ta drenta mitar di ocho djanochi. Riba dja rason anochi pa ocho or presidente ya saka un oproep. Den mei ora di tempu presidente a saka un oproep pa reunion ekstraordinario. Awor imaginá bo e situashon ei ori. Ta nifiká ku riba djarason atardi nos tin un reunion ku ta di schors dia di nuebe di òktober pa trata verhuursubsidie, huurcommissieverordening i tambe huurprijzenverordening. I el mes instante gezaghebber ta habri un reunion mas pa trata e mesun topikonan ku ta ya ta den behandeling kaba. Anto bo ta puntra bo mes ser ta kiko nos ta bezig kuné. E koken ta sosodé ni den un un asosiashon di deporte, ni un asosiashon sosial e ta sosodé den forma aki. Den bo parlamento gewoon tin sèti kos ku ta sosodé ku no ta kuadra pa nèt nèt nada. Esei ta pasa djarason pa nos lanta riba djaweps, pa djaweps atardi gezaghebber yama un reunion di presidio kaminda ke ta drenta den presidio loke mi por splika ta presidio ta un un forma kaminda ke lider di frakshonnan ta dialogá i purba yega konsenso kon pa hasi ku planifikashon di reunionnan di konseho insular. Riba djaluna kuater di novèmber ya ta tin un presidio. Den e reunion di presidio ei Presidio a disidí ku den e siman aki, ke men siman di kuater te ku ocho, no ta bai yama mas reunion. Dikon? Pasobra tin ya kaba sinku reunion plañá den un siman, dos riba dia sinku, un riba dia seis, dos riba awe ku ta dia ocho. Ta trata presupuesto i e dos leinan ku ya mi menshoná. Ta tarea grandi, ta hopi trabou tin ku hasi ora bo trata presupuesto. Nos tin un kantidat di amiento ku tin ku hasi. Bo mester tuma tempu pa prepará pa reunionnan, pasobra manera pueblo a kustumá, nos si no ta yega reunion hisa man voor, tegen, nada di kosnan. Nos ta prepará, nos ta hasi nos trabou, prepará nos moshonnan, prepará nos amiendanan, lesa nos stuknan. Antes esei ta tuma tempu. P'esei nos tin nos agenda i nos ta planifiká nos kosnan delantá. Presidente di Konseho Insular ta yega den reunion di presidium di ayera shete di novèmber, kai sinta i dikta ku e ta yama un reunion pa awe seis or pa trata e verhuursubsidie. E ta yama e reunion aki un reunion di kontinuashon di dia sinku pasobra den su opinion dia sinku e reunion a wòrdu kanselá òf stòp pasobra no tabata tin quorum. Keme e reunion no a habri mes. Keme e mes ta bisa ku e reunion no a habri mes, pero mi ta kere nos tur por wak riba Facebook ku e reunion tabata habri, ku e reunion tabata bezig andando ilegalmente. Ta algu otro ku e reunion no a habri mes. Esei ta kontra di e spiritu di presidio. Presidio bo ta hasi overleg, bo ta dialogá. Presidio ta disidí huntu kiko ta hasi, den konsenso. Ta para let asina ta para den nos reglanan i proseduranan pa tur hende por planifiká. Awor kiko ta pasa? Presidente a dicta, nos a scucha presidente, nos a duna nos punto di bista, despues esey nos a bandona e reunion tambe pasobra nos no tin sentido di bin sinta den un reunion di dialogo caminda cu un presidente ta yega dicta tanten cu el a faya cu tur regla y norma di nos democracia. Nos ta ricibi un oproep e ora pa un reunion di awe seis or. Pa pueblo sa pa pueblo comprende no. Basa leer loke gezaghebber haci awor aki, nos tin un reunion awe nochi seis or, nos tin un reunion shet or, nos tin un reunion ocho or. Awe nochi supuestamente gezaghebber ke pa nos trata huur, huur, verhuursubsidie, huurprijzenverordening y tambe presupuesto binti binti. Den un anochi. Ku tur e planifikashonnan ku tin. I bo ta mira e argumentonan ku ta wòrdu usá ku no ta kuadra pa nada. Pues e argumentonan ku ta wòrdu usá bisa ku tin sput, ku tin ku tin nesesidat pasobra mes tin un konvenant firmá ku ta un di òktober mester a pasa e leinan ke men esei ta pone ku tin sput. Awor mi pregunta ta no, si tin asina tantu sput ku ta un di òktober mester a pasa e leinan aki, kon por ta ku ta 26 di sèptèmber, kuater dia promé ku un di òktober, nos ta risibí e stuknan pa por trata e lei aki? Si tin asina tantu sput, Pa trata e leinan aki no komportá di entre e periodo di promé di sèptèmber te ku promé di novèmber, gezaghebber pa 58% di dia di trabou e no tabata na Boneiru. 58, ke mas ku mitar e no tabata ni na Boneiru. Pero bo tin urgensia, bo ke trata e leinan pero bo no tei pa trata nan. Bo no tei pa defendé nan, bo no tei pa splika nan. Pero tin urgensia. Deputado ku firma konvenant ku a pone ku ta promé di òktober supuestamente mester pasa nan pa 44% entre promé di sèptèmber ku promé di novèmber e no tei na Boneiru. Awor, ta kiko e urgensia ta e ora ei? E urgensia ta pasobra abo a disidí di no tei na Boneiru. Bo no kumpli ku bo responsabilidat. Anto awor aki nos tin ku pasa un kos gewoon kontra di tur regla, tur rei. Ilegalmente simplemente pasobra bo ke tene un bon pia serka e staatssecretaris ku abo firma algo kuné ku bo por kumpli kuné. Nos no ta komprendé mas. E pregunta ta no, kiko ta mas importante, trata un lei di tan gravedat na un manera responsabel, ku kontenido, na interes general òf E interes ta pas'é kut a kut, kòst a kòst, kon ku ta dor di Konseho Insular dis pa bo bisa a pas'é. Nos tur ta kòrda kiko a pasa e último lei ku a pasa asini, Lei di Tráfiko. Kon ku ta hisa pasa numa, nos ta wak despues ki ta hasi i nos ta mira kiko ta pasa ora bo hasi kosnan asini, tin ku posponé te ku un aña despues pa pa wak ku por implement'é pasobra e lei ta kan kan di fout, kan kan di kos robes den dje ku des ya kaba bo tin ku adaptá partinan den lei. Nos ta lamentá e forma ku ta hasi kosnan aki, nos ta lamentá e forma diktatorial ku ta anda i nos tambe frakshon a pasa dor di e oproep ku gezaghebber saka pa awe pa e reunion di seis or i un bia mas nos ta mira ku di tur forma e oproep aki ta kontra di nos lei, reglanan i prosedura. E oproep p'e reunion di awe seis or un biaha mas ta ilegal, ilegítimo, e no tin base legal i nos ta lamentá esaki. Den un siman di tempu un presidente di Konseho Insular ta kometé tres bia fayonan kontra di nos regla di prosedura, mina nos demokrasia i purba di oponé, imponé i purba di Sòru pa kosnan sosodé ku ta den interes di partidonan polítiko ku tin un interes polítiko. Gezaghebber a kuminsá mete su mes ku polítika. Anto esaki ta un dia hopi skur den nos demokrasia, kaminda ku un persona ku a wòrdu no eligí pero a wòrdu poné pa rei einanan ta kuminsá mete ku polítika pa interesnan ku no ta interes general. I nos ta haña esaki un lástima inmenso pa nos demokrasia. Banda di esei, señor, mi ta kere ku nos mester papia ariba un otro tópiko, ku ta un tópiko interesante, ku ta tópiko di nos presupuesto. Nos ta tratando e simannan aki e presupuesto di binti binti. Por ta ta bon pa splika. Mi ta kere un bia nos ta tene un seshon di e programa aki pa simplemente splika henter e proseso di un presupuesto, anto kiko esaki ta enserá. I bo ta mira den e presupuesto di binti binti ku ta reservá 59 mion dòler di sènnan di Boneiru, impuestonan di Boneiru, montantenan di gobièrnu di Boneiru pa prioridatnan den añanan ku ta bin. I ki bo ta mira? Bo ta mira ku tin un falta di direkshon i vishon kompleto den e presupuesto aki, pasobra bo ta mira bo tin un programa di gobernashon, bo tin un akuerdo di gobernashon, pero den e presupuesto bo no ta mira yu montante reservá pa yu di palabrashonnan òf promesanan ku a wòrdu hasí. Mi duna un ehèmpel simpel. Mi ta kere ku nos tur sa ku den kampaña dos partidonan, MPB i UPB, tur a primintí ku Kaminda di Broer Chiyanga ta un di e kamindanan por ehèmpel ku lo bin atrobe, ku lo buta riba agenda pa wak ku no por drech'el den e periodo di gobernashon aki. No tin nada reservá pa esei. Sero. Ke un bia mas un promesa ku bo ta bisa pakiko bo ta primintí un kos ku bo sa ku bo no ta bai kumpli. Anto kaminda ke ta hasi nos doló ta ku e aña aki so tin diesdos miyon dòler ku gobièrnu ta bai resta. Sèn ku nan ta onderbesteed, ken sèn ku nan no por saka. Sèn ku nan a presupuestá pa buta pa un destino pero nan no ta hasiendo e trabou ku nan a bisa nan lo hasi. Banda di esei tambe nos a tende varios diputado, manera por ehèmpel, duna un ehèmpel simpel, un diputado ta bisa tur ora ku e ta kere ku mester invertí den e nos grandinan, mester invertí den nos muchanan, mester invertí, ke men esei ta su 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 área, mester invertí den kombatimentu di pobresa. Pero si bo mira e presupuesto pa binti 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 bai ariba, tur e pòstnan aki nos grandinan, nos muchanan, i kombatí pobresa, e kantidat di sèn ku a presupuestá den presupuesto a baha. Ke men a kore kampaña, a bai na tuka i sosiegu, tur ora bo ta mira potrèt ku mucha, kon importante mucha ta etsetera, pero e sèn poné riba presupuesto pa invertí netamente den áreanan aki ta ménos ke tabata ta. Anto ora bo ta puntra bo mes atrobe ta na palabra so nos a keda? Papia so di invertí? Papia so di ke hasi algu mihó, anto na final di dia e maneho ku bo ta hiba ta kontrario di esaki, anto ta gaña nos ta gaña pueblo, gaña nos ta gaña pueblo. Bo palabranan mester reflehá den bo presupuesto, bo palabra mester reflehá den e sènnan ku bo ta reservá pa e área, den e maneho ku bo ke hiba, e doelstellingnan ku bo ke tin, kuantu mucha bo ke yuda, den kua forma bo ta yuda nan. Un otro ehèmpel simpel, nos ke yuda mucha, mucha ta importante, pero tin skolnan na Boneiru ku tin. Tin petishonnan haltu pa muchanan haña lugá, pero no tin sufisiente lugá na e skol. E skol mester amplia. Años e skol ta pidi sèn pa e por amplia. E ampliamentu di e klasnan ta solamente shen mil dòler e ta kosta. Shen mil dòler pa nan por traha mas klas. E aña ku ta bin aki e skol aki no por ni tuma mucha mas aserka. Ta simplemente rumannan so di muchanan ku ta ei kaba nan por tuma pasobra ya kaba e skol ta yen. Petishon ta haltu pero no tin lugá. 100,000 dòler so bo ta sobra 12 miyon. Pero bo por yuda e skol ku 100,000 dòler. Bo ta saka un kuart miyon si tira pa un touboot ku un teni na Boneiru. Bo ta tene un konferensha supuestamente Masterplan 2030 ku e konferensha so kosta 100,000 dòler. Merkadeo. Merkadeo so. So den e presupuesto no tin yun depchi pa desaroyá i implementá ni un masterplan. Pió ainda, nos tin un Strategic Touristic Plan. Nos tur ta konosé esaki. Mi ta asumí tur hende ta kana bisa, Blue Destination, Blue Destination. Palabra bo tene tur kaminda. Bo tene palabra na Europa nan ta bai bis'el, na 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 Brussel nan ta bisa nan ta bai menshoné, na Den Haag nan ta menshoné. Bo wak den e presupuesto tin sero dòler reservá pa pa implementá i invertí den Blue Destination. Sero. Ke men bo ta papia di Blue Destination pero bo no pone ni un depchi disponibel pa TCB por implementá Blue Destination. Bo no pone ni un depchi disponibel pa stimulá nos merkado, stimulá nos sektor di turismo, stimulá nos personanan, nos hendenan, nos nos hóbennan pa por implementá e mentalidat i e vishon pa yega na un Blue Destination. Atrobe, palabra so, skuma, papia masha bunita mes. Sero maneho, sero. Esaki ta dis algun ehèmpel di kosnan ku tin den nos presupuesto ku nos ta keda lamentabel di mira ku den forma aki ta atendé kuné. Pasobra ta papia masha nèchi mes ku tin sierto prioridat, pero e realidat ta ku den presupuesto no ta reflehá. Deporte ta un otro tópiko. Tur bia ta bai deporte, kon importante deporte ta. A kòrta den presupuesto di deporte den binti binti. Kòrta. Ménos sèn. Ke men si awoki boso komo deportistanan ta sinti falta ku boso no ta haña un sosten, ku boso no ta haña sèn pa por praktiká boso deporte, ku e kanchanan ta malu, den binti binti bai ariba ta bira pió, pasobra tin ménos sèn reservá pa e maneho aki. Ménos. Nan a kòrta den kantidat di sèn reservá pa deporte. Anto bo ta puntra bo mes, Señor, ta ki nos ta bezig kuné? Kiko nos ta bezig kuné? Na hulandes nan lo bisa ku e Kolegio Ehekutivo aki lo ta un leuzenbestuur. Ta palabra so. Nan ta lanta un leus bisa Blue Destination, bon gobernashon, kos nobo. Pero e realidat riba papel den maneho den montantenan reservá, den direkshon ku nan ta hiba, no ta reflehá esaki. No tin sèn disponibel pa yun den áreanan di prioridat ku nan mes a indiká ku ta área di prioridat. Kon por ta? Mi ta dis menshoná, mi ta dis ripití nan. Kombatí pobresa a reservá ménos sèn riba presupuesto di gobièrnu di Boneiru pa kombatí pobresa. Yuda nos muchanan stimulá jeugd jeugdbeleid invertí den nos hóbennan ménos sèn riba presupuesto. Bejaardenzorg, yuda nos grandinan. Ménos sèn riba presupuesto. Tin di algun ta asina grandi ku nan a kita 85% di e presupuesto. Ken ta tin 300 mil a keda 20 i piko mil. Blue Destination, sero sèn riba presupuesto. Kiko nos ta bezig kuné? Ta unda nos ke bai e ora ei? Ta esei ta e masterplan ku tin pa Boneiru? Invertí ménos den áreanan di doló? Mi ta duda ku e pueblo kinanan ta akseptá ku e plan aki lo ta un plan di e nòmber master. Bo sa tambe ku loke un kos ku nos ta kere ku tòg ta nesesario pa komentá riba dje. Tin e konferensha ku a wòrdu tene di masterplan i un kos ku ami en todo kaso komo representante di pueblo i den mi frakshon den nos frakshon nos ta kompartí opinion aki. Bo tin un masterplan 2030 pa Boneiru, Boneiru. E konferensha wòrdu tene na ingles ku hulandes. Te kaminda ku ami sa mas ku 60% di e pueblo aki ta papiamentu nan ta papia. Ke meta pa ken a tene konferensha yori? For the happy few? Pa e grupito di sponsornan di partido? Of a tene pa pueblo di Boneiru? Kiko esaki ta? Masterplan 2030 di Boneiru of Masterplan 2030 di grupito? I mi tin duna un aplauso na un kompañero, na un persona ku mi tin hopi apresio p'e, ku semper den su bida a duna mas hopi na e komunidat aki bèk, ku el a hasi un statement bon kla riba stage, ku el a yega komo invitado pa duna pa duna un ora un pa ser un oradó, el a sali bisa ku e lo hasi su presentashon na papiamentu. El a asta indiká bon kla ku e no ta hasié na papia hula tampoko. Papiamentu e lo hasié. Mi tin ku duna un aplouso, mi tin duna un gradisimentu pa e rekonosementu di señor Reynolds Nolly Oliana kon den un forma klave el a duna un señal bon kla ku ta ken nos tin ku sirbi den e tipo di kosnan aki. Bo no por bai sinta traha un plan maestro supuestamente pa un isla kaminda ku bo no ta involví e siudadanonan den e isla. Abo den bo grupito ke sinta top bottom. Boso ei riba ke disidí ta kiko aki bo tin ku hasi. Anto ta p'esei Boneiru no ta bai dilanti. So nos ta simplemente bezig ku merkadeo, saka potrèt, sòru pa nos ta den korant, si mester nos ta paga e periodistanan mes pa hinka nos den e korant. Pero na final di dia e resultado y e trabou real no ta wordo haci. Missed opportunities, chensnan cu Boneiru por tuma, cu nos no ta haya chens di tuma pasobra hendenan ta mucho obseda cu nan propio ego, mucho obseda cu nan propio presentacion na lugar di mira e interes general, e interes di abo, e interes di pueblo, e interes di nos muchanan, interes di futuro di Boneiru. Rumannan, pa e djabièrnè aki, mi ta keda te aki. Otro siman djabièrnè nos ta atrobe. Mi ke invitá boso pa awe nochi shetor tin reunion di Konseho Insular pa nos trata presupuesto 2020. Si esaki kontinuá, so lastimamente e informashonnan ku nos a pidi di Kolegio Ehekutivo bou di kua kondishon komishon a mira ku e presupuesto por wòrdu tratá awe, nos no a risibí esaki. Awe promé ku ochor Kolegio Ehekutivo mester a manda e sobrá di kontestanan ku nan a keda sin duna. Nos no a risibí esakinan, anto konforme desishon di e komishon ta nifiká e ora ei ku e presupuesto no ta kla pa wòrdu tratá den un reunion públiko. Pero en todo kaso boso ta invitá si akaso ku e reunion bai dor òf lak e bai dor, pero awe nochi nos lo atendé ku e tópiko aki den reunion ei. Mi ta pidi un pidi boso tur komo siudadano boneriano, Konseho Insular no ta di mi, no ta di Demokrat, no ta di frakshonnan den Konseho Insular, Konseho Insular ta di abo. Ta bo sala di representashon, ta bo sala demokratiko, ta bo interes mester wòrdu sirbi ei den nan, ke men paga atenshon, partisipá, presensiá, skucha, sigui pa bo tambe ta informá i sa kiko ta pasa riba bo dushi Boneiru. Rumannan, un felis djabièrnè i un bon fin di siman. Henter Boneiru ta di fiesta, we nan ta e vota. Pueblo a papia un palabra, kora nan ta vota. Pa un miño Boneiru, pa ke bo ta vota? Bo merese miño ruman, ban ban vota. Basha bo bala, ban ban vota. Demokrat pa riba, demokrat pa bou, demokrat mei mei, ora ta tur kaminda. Bandera nan ta.